sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hai, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijjar hóbor óilde ziín Arkanot ar Bormar mare búçot de híinodda ar híinore accínjo hísafe, samri hísafe hoiyum baade Mog bagir torfóttun tarár dedún niki banaiya gula banaiya híinore yó dóri dizar godi híinodda Rohingya koumore lagatar dómki ókkol dedde híinor babote ar ziín niki Mongdu asé, ere military torfóttun bom mar de híinor babote hoiyum buli acá gorí. Aijja ziín military council or torfóttun usong goríyore Borma agagura bút goríbolla entezam goilleyó dectí ammare foóila part bút hísafe aijja cúru goijjé ar Meyung 21,517 wán foijjonto agagura asé buli hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun aijja binna bút diyóre media ókkolor muúntu hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá ziín media ókkol asé hítara hoódde tottún bút ibá mari president bointo mone hoónne eén hoiyóre yó sual goijjé dé héçe. Decór uggúa kormocari hísafe president goittó mone hoilé gorí nofaribó, kintu parliament dhakiyóre parliament or torfóttun héndilla zimmadari dedde óite gile gorá zaibó, eén hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun hoódde dahá za. Ehá din Bormar mari ya bút ór, zibá Chingo party, Chenkaye party asé, ibá bolbola bicí de hísafe military ttún fucák félai di resign goríyore héndilla uiththé de ziín military party asé, ibá zitibar becá-becí rasta dahá zadde yíanor yó Bormar hóbor mutabek zana za. Ehá dectí ammare 21,000 foijjonto meyung tákede óite gile yar agottún aró 18,000 foijjonto homi giyé goi NLD r election or time or mare. Ehá zibá niki bút goríbo híba tin hissá gorí goríyore 102 or mare aijja bút gorér ar tin hissalla buliyore ek mac foijjonto furafur time zaibo goi. Ar ziín oinno zaga ókkolor mare bút goríbolla kucíc gorédde héçe bút hámoká diya foilleyó larái solodde yíanolla bút ókkol nogorér. Ehá kessú kessú bútor ofisor dháke héndilla ziín átiyar dóijje dé PDF oinno ziín niki asé, itarar torfóttun bom ókkol maijjé dé héndilla yó dahá zar, misail loi yó hamla goijjé. Ehá election ibáre observe goríbolla, saásita goríbolla, malumat hísafe zali gorénne nogoré inor babote saibolla duniya thíyaye kenkua goilleyó kessú dece Bormar military sáñti di election ibáre observe gorér, héçe bútore China, Russia, India, Belarus, Philippines, baade Lao, Nigeria, Nepal, Pakistan, e nouwan dece háit zon foijjonto election observer Bormar mare defeçai ehón solodde bút híbare observe gorér buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá giyé. Ehá ASEAN dec ókkol beggín mili zuliyóre kenkua gorattún aró ASEAN decór bútottún kessú héndilla dec ókkole observer ókkol defeçaiyé, ar Thailand e no defeçaileyó bútor gua defeçaiyé, defeçaileyó héndilla ziín niki lene kainde asé itarare attiyamme pino gorí diyanolla goríbolla dorháso gorér, baade ziín niki bút dibo de zaga ókkolor mare dá bom ókkol maranor zoriya héndilla halot ókkol hóraf ór, ar oinno zagar mare bom ókkol becá becí military yó jet plane loi zaiyóre maredde héndilla dahá zar. Ek dhákottu larái soler, ar ek dhákottu bút soler, héndilla halot loiyóre Bormar ziín niki pablik ókkol asé itara samna gorér. Ehá Mog bagiye kobza goijjé dé ziyán niki Mongdu asé, yíanor mare yó military council or torfóttun aijja raitor 11 baze héndilla 500 pound ola tinnúa foijjonto bomore Mongdur uttore ziyán Boli Bazaror gáñthi asé, ehón Mog bagir átor mare yiánot bom maijje hoódde yiánor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Aijja raitta, raitor 11 baze baade jet filin aiyóre tinnúa foijjonto 500 pound ola bom maijje, ar mailleyó ziín Mog bagi ókkol asé, ítara hoódde honó zon nuksan no, kintu bilding ziín asé, iín nuksan óiye, eén hoiyóre yó endilla hoór. Kiyólla, ziyán Boli Bazaror gáñthi asé, yián ekkán dhoóñr gáñthi, yiánor mare endilla ziín átiyar ókkol asé, iín gudam ókkol beca beci endilla Mog bagir zaga main point hísabe tarár torfóttun operation héttun headquarter hísabe banai raikké. Ehá yiánore target gorí military council e jet filin Y-12 ziín asé, iín loiyóre hamla goijjé. Ehá zaga híinor gudamot baade ziín military r saman ókkol asé, iínot baade tarár fous ókkol endilla beca beci moijjé, beca beci dhoóñr dhoóñr fúitte eén hoiyóre Rohingya ókkolor torfóttun hoór, kintu Moge yiánore ebbere nizamor sáte gorér, kiyólla hoilé ere public nai de hísabe public moijjé eén hoi no faré. Ehá Boli Bazaror gáñthir mare beca beci Rohingya ókkol tarár bútore bon goríyore raikké de asé, kintu ziín aiccóke asé, iínor mare hamla goijjé de nái. Ziín Mog bagi asé, ítarar uore hamla goijjé de hísabe Mog bagi ókkol beca beci moijjé hoór, kintu yiánore tará luwaibólla kucíc ó gorédde, yiánor yó hóbor mutabek zana za. Ar Mog bagiye tará hás goríyore Mongdor mare, Búdidongor mare zulum ziín gorér, iínor zoriya Mogore mare de óite gile ar uggwá Rohingya beciya beci kúci ódde dahá zar. Ehá ziín Mog bagi asé, hítara hoódde añáráre, añára hókumot solaibólla hár mikkáttun tuáñra modot goró, eén hoi Mog bagiye mitin dhaki dhakiyóre Rohingya ókkolore endilla order der hoódde yiánor yó zana giyé. Mongdor uttore ziyán Labboza asé yiánottún baade Aricáfara baade iínottún farar Óucoya Pue baade Bisar Goróya Pue, Jouriya Pue ziín asé híin baade farar Dhaidhoóñr ziín asé iínore Mog bagir torfóttun uggwá mitin hísabe dhaikké de yiánore hóbor faa giyé. Ar 27 tarík Disembor 2025 or din binna 10 baze ziyán niki Heyodó asé, Aricáfara ziyán niki asé, yiánor mare uggwá mocora Mog bagiye Rohingya ókkol loiyóre goijjé, ar héçe Mog bagir torfóttun hoódde, tuáñra Rohingya ókkole ARSA re support no goijjó, ar Mog bagire support goijjó, ar ziín hókumot goríbar ham asé, iín cúndor gorí solibólla buliyóre, dhoilla bodhoilla torika loiyóre, zeddúr modot lage, eddúr modot goríyo, ar añárattún fous ókkol homi giyói, híinore bárai dibolla tuáñrattún manúic ókkol diya foribó, ar ziín bajet asé, iínore yó baráibolla buliyóre, tifai rakíbolla buliyóre, fottí mace mace gór mutabek ziín niki thiañ 1000 ottún 5000 foijjonto fitkeriya Bormar bútore táke de yiánolla diya foré, iínore yó hámoká diya foribó, eén hoi Mog bagir torfóttun hoiyé. Ehár mocora híbar mare hás goríyore tará hoódde, dec ekkán banaití hás gorí zedún manúic asé, hár ekzonore hár uggwá dórmo mili zuliyóre bana foré, ar beggúnor modotor thiañye, foicáye, bole hár mikkár lage. Ar tuáñra musolman ziín asó, ítara pablik óiyo de hísabe tuáñrattú yó Mog bagir ziín hókumot bana foredde ham asé, iínore modot gorá foribó, ziín niki thes asé, iínore hámoká diya foribó. Ar dhaktarhánar ziín dhaktor ókkol, baade nars ókkol asé de, ar dabai ocúd asé de, iínolla thiañ foicá bicí zorurot óiye, tuáñrattún iínor zimmadari ói giyói goi solaili zon. Ehónor thaimot mari Mog bagir zibá niki SDO zibá niki asé, pablik hospitalor mare ham goré de ziín niki asé, ibáre INGO, NGO ókkolor torfóttun solar, ehón solaibar tuáñrar zimmadari ói giyói goi, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde yiánor yó dahá za. Ar endilla hálotor mare manúic ókkolottu ham nái, ar honímikká lorasora gorí nofaré, ar nizor fuain dóre edda hábaiti muckil ói giyé de hálotor mare Mog bagiye e zulum háiya koum inottún thiañ foicá usól goron, thes usól goron, yián ekkán dhoóñr dhabol zulum boner en hoiyóre Rohingya ókkole hoódde dahá za. Eha Mog bagire, Mog bagir loi gom kuwalaiyóre, Rohingya ókkolore sibiyóre, Rohingyar lou ókkol Mog bagire hábaiye de ziín zulumkur ókkol asé, hítarare ehón sai saiyóre Mog bagiye dóri loi zargói de endilla yó hóbor mutabek zana zar, ziín Mog bagir loi bicí gom asé de asé, hítara Mongduttún sai saiyóre dóriyóre loi zargói, ar goto fóoru duizon loi giyói, goto hailla yó ekzon loi giyói goi de yiánor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar Disemboror 27 tarikká háñzinna 3 baze Mog bagir membor ókkol ziyán niki Lada Yekuar nisor fara asé, lamar fara, yiánottún ziba Suhail buli hoiyóre asé, hítare Mog bagir zimmadar dhoóñr dhoóñr asé de hítarar loi gom óileyó ar híte bicí tuangor óileyó Mog bagir membor ókkole goto hailla 3 baze ekkán garí loi aiyóre góror mare bodhor gorí góli tare ehón loi giyé goi ar hoçé loi giyé goi yiánor dá femilir torfottún fata no fa buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar yiántun ehónor thaimor mare Mog bagiye tarár din zulum ottasari ókkol Rohingyar áta gorá baiye hítarattún honódin no honódin Mog bagir zulumor malumat niyolibó buli taráre agottún dóri dóriyóre loi zargói. Fúañti fúañti Rohingyar elómdar ókkol, baade akolmon ókkol asé de iínoré yó e thaim ibár mare Mongdu Butidongottún beca beci dóredde yiánoré yó dahá za. Eha ziín Rohingya ókkol asé, ítarattún Arkanor zominor mare ziyata táiti Mog bagir théngor zuta fusíyoré héndilla zindigi gorá forer, yiánolla buliyóre Rohingya koumoré nizor hókkor babote, nizor azadir babote báfibolla Mogor torfottún thaim no de, yar age zendilla militariye thaim no de, héndilla Moge yó thaim no der, din bodin zulum gorát asé, honódin cántir sáte demake báfibolla thaim no far, hár ekkán thaimor mare keéngorí basitam e zulum iínottún, yián báfat táigiyé goi, nizor fuain-ziyáindóre keéngorí faliyum, nizor fuain-ziyáindóre keéngorí ziyata rakíyum, e sintar mare tái zargói. Kintu nizor fuain-ziyáindóre basaité ki gorá foribó, yiánoré báfite Rohingya ókkole thaim no far, kiyólla din bodin gar bútore ódde zohóm iínoré monot goríyoré nitti dhoror mare Arkanor bútore zindigi goródde yiánoré yó dahá za. Añára Rohingyar hóbor gán saiyó de yiánolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaité mone hoó de óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.